11,4. Ini Han udah berobat 11,4 ya. Berobat ya. Ada obat yang kemarin loh Bu, masih ada itu. Dia gak mandi ya, kena jadi ini gak berobat. Dia mbak lagi kusut pancet tadi. Harusnya diminum obatnya. Oh, batuk. Nanti dikasih obat diminum ya. Ya. Ya sembuh ya. Paksa minum aja. Obat diminum. Lalu nggak minum es lagi ya. Jelas. Harusnya ini ya 11,7 1 bulan lagi. Nih nanti menggambar garis tegak, menyebutkan warna benda, nama teman, udah tahu nama teman. Memakai baju tanpa dibantu 4 tahun. Dikit ya. Minum teh hangat ya. Gula dikit. Jangan sampai manis. Tuh. Batuknya begitu. Iya, mana yang sakit? Ini, iya. Pahit diminum ya. Nggak usah pilih-pilih. Oh iya kan pahit. Iya, minum nggak apa-apa pahit. Langsung ditelan di Dikasih air hangat. Hangat itu loh, teh hangat. Ini. Tomboy. Obat. Nanti minum subuh, kalau batuk minum lagi ya. Dia batuk minum lagi. Ini nggak batuk. Oh, baru dia omongin. Ya obatnya. Ini obat. Bawa obat. Sudah. Han, minum obat ya. Udah ya. Obat ya.